Phainai khungsa tomtom malkhung bai tei khungsa malkhung thutailaima o sago dukhu mankha khorok dok borok. Patimung Dharmanagar bypass laharo paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Dharmanagar bwkhaste sakham nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi sawi mankha koktwi sal horo khungsa tomtom malkhung passengers twlangwi bakbasa phaising thangwi tongmani koktwma. Abo hai joraono khungsa malkhung thutailaiwi rwphaimani bai sago dukhu mankha khorok dok borok. Borokni mung Omolendu Goswami, Kalpana Goswami, Shibendu, Bijoy Dam, Soma Dam, Surab Dam tei Romendra Nath. Patimung Dharmanagar bypass laharo. Abo hai patimungno no kaham kheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai o sago dukhu mannairokno twlangjakha Dharmanagar bwkhakse sakham nogo. Dharmanagar থাকি উঠছে। হ্যাঁ। বাগবাসা লইয়া রওনা দিছি। বাগবাসা লইয়া রওনা দেওয়ার পরে আমরা মিশন টিলা ব্রেক মারাইছইন, তাইন সবজি লইতা। এরপরে কইছইন, "না লইতাম না, লেট অইব যাইগি।" আস্তে আস্তে যাইরাম। ব্যাংক পার অইয়া যে টার্নিং আছে, উষা বাবুর বাট্টা যাওয়ার আগে টার্নিং লইয়া অল্প জায়গা গেছে। উড়ুড়াইয়া আর এল্টো গাড়িটা, মানে, খুব রেসে আর পুরা ডাইনে দিয়া। তখন আমি বেজান হরন দিছি, মানে, হরন শুনিয়া নি হে সাইড লয়। আমি পুরা বাম দিকে পুরা ঘাসে দিয়ে নিছি, এরপরেও মারিয়া গেছে। গাড়িটার নাম্বার দেখছেন নি? নাম্বার দেখছি না, তারা তো হাপার মারিয়া চালায় সবসময়, হাপার মারলে আর আপনার কিতা আসলো রিক্সা? কি নাম আপনার? রমেন্দ্রনাথ। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannairokno Dharmanagar sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.